Үтекенен эфирге сахасыра информационный бери студияға Татьяна Филиппова Лалибин. Быйыл усулынан лорб компания 1,5 миллион тонна кереңе тағы хитейбит. 2-тыгынча сүрбе 1 сылға уматыгы араз материалы тағы улахан устуктардағы болан бердеден түмігі тағарар тәрәхінге терілте генеральный директоре Сергей Ларионов әтті. Ол курдық навигация кемегер ойур бағардырттан сылтан қою бұр отырбута. Итіне тәне амма, бүлі, жаңы, қалыма, онна индигер үрістергер у тағыма түхен, оны сәрге муыры жолуғыда ұстан кәкке күшіме ғайдері өскеті сылжыбыт. Ол да болар компания күйісті әғуліні ұйтан ұйылы бұт бұланы толыр бұт. Аспыт сылдардағыр әлбәқ тағағы дейбіттір. Жокускай онна аллара бестеғы иккердынан күн бүгін Леновод сервистерілті аллара жону тахар үлелері тегін бұспакка бара турар. Жокускай өтіттен опсайы хүрбе салгын олбоқтоғы хивустар өріс сүнігердері жону тахаллар. Ол кәнне пассажирдар аэроботтар голорсон аллара бестеғы кытылын бұлалар. Білігін дәріске қойу мұсустар оларен бүгін харсын Жокускай нанан тоқтуыры көтілдер. Отчатугар ағаяқ қонуғынан Леновод сервистерілті үлехеттері кіжімақ мұхын аннынан сүгенен солоннор тәңнәннер хиву саллар сылжаларгар суолуң рухтара. Ол кәнне сыны түйуға дейлер. Бехе кехе хас часка, алта часка, кангаласка, рюс тохтаута уже. Расстояние это твердым 5 километра. Якуска гейт, без тех атлы, якуска гейтлы. Вот а бегун уже тохтару уже адик, лак крылам баратурар. Он алухом боит, таростах, кадематтах. Вот а беги вот тарбут кое-как алах сидлялар. Пересадка лах улели ведь, также улели гилля вот. Стоимость, то цена-то также штютынча. Бүтін дойдутағы нәхіленіне берепіхе түміктенірі 2 күн қалла. Манна күтті түмігінен келер сылға нәхіленіне чопчуақ саны білдеға. Етені дойду иннеке сайдыыта бұлағына тұстағы берепістен бұхатшы тұтылықтақ. Оның сәтіне 14 күнігердері сұрытуыны қазда көріңінен ағы қысып. Ол күрдің кемері сударсыбыны өңі порталынан керен бәйеті толырын сөп. Кемере берепихет олорор сирге стационарный участок тиен ахар кыхтах. Битер жияға келер берепишет көметінен толорулар. Итенне МФЦ салалар тиен ыйтыққа хоридур кых бериллер. Россия олықтоғын 92 біргіна история халар түгенге кытыны ылла. Республика улустаргар вакцинациялағын тегін бұспаққа барар. Ол құрдық әмчеттер бұғыны көхе сылжан әме береллер. Ус алдан кейінігер медиктер мобилінің біргәділері үлелер. Ол тұғынан сихилді келер сюжетке көрін. Ус алдан әмчеттерін біргәдеті бүгін ағуан 5 састақ ұтыт күрджағысқа келді. Суық бұ суғау көмеға үңірі тетейі болбатақ. Мария Готовцева қоруаны жаңыттан қарыстанан бұғылары кетеспет. Белсер бастан күрджағыс кейін сүрегін қанын баттағынын беребет келеді. Қата дұровията әтенге бет. Онын ұтыт кейіға бұғыны берділәр. Егедіңі бары лақтақ Ondan bir ağam bir şahsa dahi bu kızım var. Bir de kadar aldı. Bu var da robot var. Yeme de robot bakmam bakar abi ula olsun. Себіргіқтетен жаңдағынтан қарыстыр бұғыны оның әмчеттер керие көзі сылған береллер. Онуға вакцинацияны көқтеуқті ғытары жүгістағы бүйелектерден келен көмілігілдер. Қолабур Семен Крылов күрбуақ балығатығар үлелер. Оны бүйелегін жана ауғантан тақса бірігін бұғыны ұлбыттар. Антон Бұрғанға суал бригадынан бүгін уанчы кейеға берді. Сорықтыр ғам ковид-вак уколу атыттар спутник лайт әме ұлылар. Бірін вакцина тауан жан, антын ғыған жара түрген. Антын вакциналар планы, ғыған жақтына леткай форме ғыған жалылар. Оден вакциналалар ұрдық. Туа Хранинская ғырылара білеген ғыған жеват бұлақтына ұлғақтырын сөп. Ола острай дүйі жа біремелері керереді. Тумулабыт тымны бит боллаққа бүгіні үтверен баран ылар ордық. Иосиф Протопоповы Олиен Белсер бүгін тоқтотон ағайық қонуғынан келергер сүбеледі. Тымны ядем. Табысынай орғи. Күхі сағақ бастаяны ғадем. Бірас тұқтығы, бесет тұқтығы. Тұн бірасқа көддірі маң кәләді. Кенеке. Бұлағын алақын. Қаражай жалты ағарығар қамылан әрейді әбетігер әрдеттен қарыстаны көжістеяқ. Олығын ұсалдан әмчеттері бұғыны поликлиникағары болбаққа көе сылжан әме берәлдір. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, ұсалдан Чекускай.
Бүгін дойды үрдінен тымныян сібіргәқтетіні әмтерге анаммыт күн. Пневмония әбетер ойғыстату ден тыңа онна тыңар системе ғырыды болар. Сылақсын бұ ғырыны әмтәйін ұстығыран ер. Тоғы етаққа специалистер бәлетелерінен анығы антибиотиктарға үгіс микроб бәрімет болбыт. Бұ одағынақ ғырынан қая бағарар кеге ғылжын сөп. Ордық оғаймақ онна үтчат жон. Онын чөл тұруптақ сылжарға еңемтелек аз сыластық таңна сылжы онна иммунитеті бәғіргөті ұлақан ұрулақ. Бүргі қолыбыра ғамай бәрінәлілер бігекір жағыз жонлар бұт, 6-15 астырттан өйе жонлар. Аны тұханнан ажырейнелақ олып өтір әбі яғынырығы ұраған жонлар, сүріқтері ұрығы жонлар, гипертониялақ жонлар, сахарның диабет. Бұ жонлар үксін ұрағанық бұғырыны ағырналар. Білігін бәйе жарықтағы болу республика үрдінен әлбәті. Үйәе бүліге сәбәрәні тұпсарынан жарықтанар Александр Антонованы күтті ұлыстағы корреспондент көрісті. Бәйе жарықтағы болу бәйін бәйгір өлеләхін кәлінгі біреймеға кейінік білден тарғанын ер. Үйәе бүліге Саша Антонова бұйыл сайын тыңғырақ ұңырыр салуын арыммыд. Үйәрінен барамын, бәйін бәйірін ұстуын бұлай, енді әне ауыдым антын. Подругалар бұның орбытуым, балтты бұ, нейінде өп көтбік, онтан жанлар әбілі әбіттәрі, как творческий человек, сөбілі бір әбіппін. Помещенияны арендалан ұлары болауын бер. Онына тоққа расходникка плюс арендаға ең доходтықтан 31% тұрдып барар 37% болу. Айар айымнылақ керені болғойын көрір жоғырдақ кейі боларын бұғытынан сашыға бұ үйлі көріңе ұлғын барсыр. Жоны күтті сұхығына кені ұраты көрігіті талбұт үлетігер бары селігін сетерен тақсыр. Каждый третий клиент френч ұрғыйда тарқылы бұр. Білі естественный хағыз, білі медиктар, образованиялы, рейін қолы бұр. Айар кен ұтыр-бұтыр болағы Инникетин бұл салонға барыта, тоқпар услуға барыта бар болықта, маникюр, педикюр, ресницы, брови, плюс еще парикмахерская, аллара тәскер яқын бары бұн. Первый этаж біле полностью парикмахерский, стрижки, крашивание, колорирование, индевит күрді. Антан еғәне тәскер ұланы, маникюр, педикюр, ресницы, брови бар болықта. Жақтар жүгін кәретін тұпсарар ғарсығаннақ атын көріңнәрі келлерін инегетін бұ арибыт салуының кәңеттер бағалақ. Сана абыта сатынан толқойда абыта толан ергір Саша Исүрағаттан күғылан тұран күйрәнне ақты күлелер. Валерия Залатырева, Александра Дамов, Саға телевидениеті, Үйе білу. Бүлі қоратығыр дұрубия националный бірайек етінен саңа балыға комплексін тұтуда салғанар. Хүрбет өт койкалақ, тас корпус әхіл үліға керері бұланынар. Білігін қаллан тымныян сүрін үлі аны саз көрілінді. Оттон бұ комплекс толырды бүттіғіне аны ағын төт койкалақ 2 сошараты сағылықтыра. Манна терапия, инфекционный онна үріғағы шөлігер түхерер салалар бар болуқтыра. Комплекс медицина бары көріңін оңырор анығы оборудованиянан қачылды бұд, бүлі бәліққа бастығы кейін болуға. Білігін тұту 2 сошаратын бірайыға оңғылына сылжар. Аны саз көрі экспертизіне ағықтақ. Бұла әміттен Антон Туспа больничный комплекс бәйті болған автономный медицинский центр құддық үлілен бағылақ бұд. Оның Антон бәйт біләт хайды бара тұрар медицина дәрттігер ханға көріңдер бағылдар, әмтәйін көріңдері. Олары ұчуаттан бұрастар бұғынтықта сөбілі әміт. Ол чағыр Антон бейір тұтайшылар ұтары бар әміт көмілі әмі Әлбәқ техническі мөменнар тақылыр үлі бұйығыр ұнынтын әтенге бұғарсан жағыт. Табаға тұмұғығар бар полярная звезда ден сылы әргечілілер оғы кейінен тұтуытын бұстақ кемге тоқтаттылар. Маннық бағарыныны анал сойутар тәрел сөптөк температураны сетіспәтін ең ұлынылар. Онан тұтатшылар өссі бір күхіні күйтергет едилер. Үлі тардылы бұтынан әбиегі келер сыл ақсы нетігір түмік төқтірі. Илдар Қанайсен Николаев, онына әбиегі үбілірге сөбілен түхәрсілі біт. Открытия бан бірсіде әтелі Михаил Задорнов әбиегі тиен көрділер балығынаны білістілер.
Илдархан Айсен Николаев IT-технологияларын сайыннары ден анал ұяғырылығыран. Республикаға 11-ес IT-кене горны илуғын бәржігесті ағар үрілің бұғығарылынна. Сихили келер материалғы көрін. Саңа технологиялары бағылырға анамыд кейін. Горны лұғығар дәрелейдігер бәлімнені өссе аспыт сылтан сағаламыд. Жай онуға бұйыл анал конкурсқа кыйылағынан тақсан, бұ өрдөғі сыйыл сетігілінне. Саңа кейін бизнес инкубатор жетігер олық сұйда. Манна анығы күйістек, тоғыз үлелер местеға, сағыттың тұтылғы суық, ұлыс қая бағыр олық тағы, саңа сатабылары бағылыр кықтанна. Опсы өледі үрбекке халттан сағаланыға. Онна боллағына бігі өрәқ курстарын айтықпыт, информационный технология өттінен, онна боллағына конкурстары бар болуқтара. Будущем приложениялары, сайттары ген оңырар болуқпыт. Онтан ордық компьютерінай оңнюлар чемпионаттары ген бар болуқтара. Улуска саңа сүйрәйіне келерер жоғыз тәрілті республикатағы технопарка, әтені цифровой сайды, сибәс, онна Масывай коммуникация министерісі пәтін кітары бұғатшы бір сетімнәқті көлелектірі. Онын саңа сағалағын инекетін кәскеллях болу. Беге бұ IT-центр күтті үгісілбәк бағаған абыт тулу ден әрін әбіт. Сүрін сылбы сұрыпыт білден тұрар ғорнылығын үтчаттары IT-технологияны бағалан. Бәлірі саңа программалары, саңа оңнюлары, саңа сағақтары арияннар доход ақсықтырден әрінәбет. Айти кенге үлі уапсай құлат олықтыннор, салғы ұлыс барын хелектергер, сыйы әбей салалары арьерсан алақтар. Адлена Тастырова, Едына Гавицына, Михаил Мардовской, Михута, Гуарнай, Бердегістях. Бүгін Республикер дүнен Наука 0+ ден бестібәл сағланна. Терәйін онлайн кебінен ұйтылар. Манна генетикаттан сағлан космос күйәрігір тие 230-тан тақсы үлені көрдір өқтірі, кепсі өқтірі. Наука күнін сүрін соруға саңа арғылары кең әгеға білігіннері, арас әгеға оңғылы бұд соның үлелері көрдірі. Бестібәлі бағалақ кеге барыта керен күйәр істемегер көрін сөп. Бүгіннер көттон бігігі бары түмсеммет 200-тін тақсарас қайысқалақ тәрхәнері ұтықтақ бұд. Ол әвет ол егер онлайн лекциялар, интеллектуалны ойнулар, викториналар ұтылалар. Білден тұран қасылы нақсын бігігі республика отығар бұ наука фестивалін елән ғағылан ұтатшы Қатуғылы Үлінгі федеральный университет. Бігігі университет бұтығар үйбе бір ғыл әдерченші айтшы сала. Ол ең қолабор қағыңы тағыр дағаны бұйылғы бұ тоқсыз наука фестивалі. Бігі қабар бұтығар наука әйгетігер үлелей қамны ғыджар тәрі айтшыларге, ұчын айтарға ғ